Ферызаа рҭаацәараҿы ԥшьҩык ахшара рааӡоит, урҭ рахь аӡәы дычмазаҩуп, аԥшәма Енвер игәамбзиара иахҟьаны ахәышәтәырҭаҿы дышьҭоуп, иҭаацәа дрыхәартә дыҟам. Ааигәа аҩнахьы инеиуа афымца ацәаҳәа аҿыблаара иалагеит, уи амашәыр ахылҿиаар алшон, аха разҟны аҩны иҟаз ианаамҭаз игәарҭеит. Аҭаацәара ирхылаԥшуа Енвер иаҳәшьа Инга Ферызԥҳа агәыҳалалратә фонд Барақьаҭ ахь дыдҵаалеит. Аиҿкаара ахаҭарнакцәа Ферызаа рҭаацәара рҭагылазаашьа еилкааны 17 000 мааҭ аԥара азыԥшааны афымца мҩангага ацәаҳәа ҿыцқәа рзаархәеит. Инга илҳәеит, ақыҭа ахадара рыцхыраарала иажәхьаз афымца мҩангагатә ԥшьаҟақәа шырыԥсаххьаз, аха ацәаҳәақәа рымч ақәхомызт, уажәазы урҭ зегь рыла ҳмазеиуп, иаарласны уи аԥсахра нап аркхоит, лҳәоит Гәында. Проблемақәа аман, ҩынтә-хынтә замыканиақәа ҟалахьан, електрик даҳгахьан. Аҩны зегьы иазхо ацәаҳәақәа, значит, иаҭахқәоз зегьы дҳацхрааит, иаҳзааргеит. Ашьаҟақәа абыржәы астолбқәа иажәын, ҿыц ҳзырԥсахит ҩба, макьана ацәаҳәақәа ҿыцны иаарымгац. Амастергьы дыҟоуп, убригьы ҳааиԥхьоит, дааҳгоит. Зегь шәымчала иҭабуп идуӡӡаны. Ақыҭараҿы аҭаацәа рхы зланыҟәырго акакәны иҟоуп ауҭраҭых. Иахьазы араҟа адгьыл ырмазеины ишьҭоуп алаҵареи аиҭаҳареи рзы. Иара убасгьы ирымоуп арасаҭра, ирзануп ашьамаҟа. Афонд ирзыҟанаҵаз ацхыраара иабзоураны шәкьылак инарзынаԥшуа акартош ажәлагьы иларҵеит. Харбазак, седрушьынка, анахь уҭраҭых. Иаашәрыхуеи? Помидор, акьындыр, џьымшьы, петрушка, укроп. Арасаҭроуп абри ижәбо зегь абрахь. Еилаҳхуеит иҳақәшәо седру. Аҩны ахыб акәзар аԥсахра аҭахуп, амшцәгьақәа раан ақәа кылсуеит, ҿыц аҭаацәа рымч азхом. Агәыҳалалратә фонд Барақьаҭ аиҳабы Хатаб Анқәаб иҳәоит, ацхыраара зҭаху аҭаацәарақәа шыҟоу, хәҭа-хәҭала иахьынӡаалшо, зыда ԥсыхәа ыҟам ала ацхыраара раҳҭоит, иҳәеит иара. Аԥхьаҟа ақыҭанхамҩа ҳҽазкны ашәыр рааӡара зҭаху аҭаацәара дуқәа рыцхраара ҳҭахуп, рџьабаа бзабаан ирԥыло иаҳзыҟаҵар, уи ҳара ҳаиҿкааразы акраҵанакуеит, иҳәоит Хатаб. Иара убасгьы излеиҳәаз ала, Ферызаа рҭаацәара рымхурсҭа ахкааразы иаҭаху ахарџь аиҿкаара Барақьаҭ ахахьы иагоит. Фатима Гергиаԥҳа, Алықьса Баструков, Аԥсуа телехәаԥшра.